ubwenge Bibiliya yaratubwiye ko aribwo bwubaka urugo, kandi nta na hamwe nasomye ko bavuga ngo umugabo rero w'ubwenge aca yubaka urugo rwiwe, ariko bavuga ngo umugore w'ubwenge yubaka urugo rwiwe. Uyu mugore aroranye rero ariwe mugore w'ubwenge, arangwa nuko avuga amajambo mazima, nuko avuga amajambo y'ubwenge. Nagiye gutahura rero yuko abantu naho twoba turiko turigendera dukora ibikorwa bitandukanye, turi mu migwi itandukanye, nibisaba ko turinda gushika muhira ngo tumenye ko uri umugore aroranye, nibisaba ko turinda kubaza umukoresha wawe ngo tumenye ko uri umugore aroranye kandi w'ubwenge, ariko birasaba ko tukumviriza uvuga. Amajambo tuvuga azotugaragaza ko turi abanyabwenge canke turi bipfu. Amajambo dusohora azotwerekana abo turibo. Haleluya. Uyu mugore ntapfa ivyaturumbukanye, uyu mugore si kirandamuke, uyu mugore si umuntu avuga atiyumviriye. Oya, ni wa mugore abanza kwiyumvira, ni wa mugore azunguza ururimi incuro 7 mu kanwa nk'uko abafaransa babivuze imbere yo kwishura ikintu cyose. N'umuntu adapfa ivyaturumbukanye, n'umuntu atarandamuka mu kuvuga, ariko abanza kwiyumvira, kamenya yuko ukwishura kwiyoroheje uwamika uburake, akishura yiyoroheje. Abandi banyishuye barandamuka canke baturagara, nanje nobabara akabiheba. Rero mu Migani igice cya 10 umurongo wa 19 rivuga ngo mwisinzi ry'amajambo ntihaburamwo gucumura, ariko uwigarura mu vy'iminwa yiwe ivuga niwe munyabwenge. Haleluya. Aho tuzomenyera n'abagore b'abanyabwenge tuzokwisanga batavuga menshi, bavuga bikenewe. Umugore w'umunyabwenge arubaha, nashobora kuvuga umutware wiwe ariko aravuga. Uraraba neza iyo murose abashitsi muhira, umutware ntazovuge nawe ngo uterere, manza urindire basi niyahora aba ariho uvuga. Kuko hari igihe usanga ugiye mu muryango w'abantu ugasanga umugabo aravuga, ukazumva umugore aramuciriyemwo ngwego hewe ngurumva ngwego wa mugabo akabanza agahora agatuza, umugore akavuga, umutware yongera akavuga ngwego ngurumva ngo nivyo mana. Umugore w'umunyabwenge ntaciramwe umugabo ariko aravuga, aramureka akavuga agaheza. Umugore w'umunyabwenge avuga make, kuko mwisinzi ry'amajambo ntihaburamwo gucumura. Nimba duteranuye akanwa tuvuge tuvuga ivyubaka, nimba duteranuye akanwa tuvuga amajambo y'ubwenge. Haleluya. Imigani 17:27 harimwo havuga ngo uvuga make aba ari ubwenge, kandi umugwaneza aba ari umuntu afise umutima.